Port Royal the Sunken City haina maming satliba mafam ase karamna tawbuno masigi itihas aikhoina ngasi itihas ta Harappa amadi Mohenjo-daro civilization mangkhibagi history pari karamna mangki khangbati ngamti mataw sumna Dead Sea Israel da Sodom amadi Gomorrah kanglup mi sing le mi mo khoya se okti am sung sex the lupman badagi court ki sasti prakriti ki awaban nan ki Bible Quran da wafam sing le loina na Pompai city zu Mount Vesuvius ko mai gi ching de kap thorak pa labhana kuptuna hatki masibu thidoki ba matam sangdri loina na sex the lupman bagi wari makhoi ki pot sing adu phangluraga khangbangammi mataw sumna yamna sangdriba matamda port city ko ba yamna saukhalamba business ki hub oiramba loina nupi singi thetpham malengi pirates amadi businessmen kaya gi nungai pham punpham amasung samudragi khayat tamakoyase karamna matam amada khanghodana namsin ki mangki masigi matangdani hairiba mafam ase Caribbean gi lebak Jamaica da lerambani port city ase karamna mangki loop ki haibase yamna thina ngakraba historic event amani Port Royal City asida athap-athapdagi jahaz lagi thenpham oirami achoba port ni makoi gi oina chaning ba chapam thakning ba thakpam tawning ba tawpham oirami mafam ase karamna develop toraki haibada Christopher Columbus amadi magi tungda lakpa explorer singna America galoina na Jamaica na chingba yamlo mafam Spain gi kuta chanki mamal tangla ba sana hira khoptuna Spain de pusinki matamduda Britain ase hina country Hindustan da makoi lakle adubu Hindustan gi lan thum makoi khutta thoina tadri makoi gi army su power leitri adubu Spain da tawriba Spain na chathariba ase makoi tawning lami amasung chak ni yengdun leirami masigi tungda English pirates singna Spain gi jahaz lut tawba hobani British sing ahobadagi huran bangaktani matamdugi Queen Elizabeth na adumna huranduna purakpangamba mioi singbu hero ni haiki award ka piki asumna samudrada explore tawbagi aduga amana amadagi munduna loba purakpagi competition ama leiba kharada Lucky Spain Britain France Portugal asina chingba maruena makoy ase America Mahadesh lomda phujinneki Spain na tawriba adugum tawningduna amasung mafam chaba yenglaga Spain gi jahaz sing da war taraga munbasu yamna chat ki pirates sing asina khanneki ising da sum leigadra aikoi gi station ama mathau tai khanduna Jamaica ki samudra torban da Port Royal City ase sengbat ki bani aduga malem gi mafam dagi huran bachin thiba pirates sing laktuna thenpham oiki khunda bhauki Europe ki hauji ki chawkhala mafam sing na changbanatte mafam aduna chawkhala base chahi kaya palami pirates colony ni yugi factory bar juwa sanapam mafam da ten ki leiki Europe tagi nupi sing pharak pasing mafam sidi yon phamni sen thumna thampham leiti makoi huran chinthi bungaktani na atang wa poche malem gi mafam dagi pusilaki angak pa market amasuiram ki maruina European singna sengbat ki Port Royal City asida Christian singna angambani dominate ni aduga maramasina mafam girja father ni chingbasulai mafam asida lamchat kambagi thapak ase honthok na wangki ahing khudingi nupi chu mahafil tawdun thak pasaba amaka tawning bo tawdun lenarami mafam dugi government ka pan banate makoi dugi marakta hena dominate tawba kanglup aduna leader oirami kanagumba amana sobo maralama langjerure adu orbasu madugi matik saba dandi leramde senja thumja tawraga loisili Europe tigi purakiba fajaraba nupi kaya tang gali kuding da thendura leirami makoi dugi thabak haksang yon bani lalon bani mafam duda leiba pirates amati businessmen singi damak makoi ase leibagum da leirami tawning batawba adubu matam punamakta sumna tawba yakadra awon ba madi lakidra thabak punamak hoba leibagum loibasulai 6 June 1962 da mafam dugi mising mahusagum thakchari business ama machathari girja gi padri city ga choba pirates makok aduga phamin tuna yu thakli nok kheri bai tanjani ayuki matamni khanghaudana leibak nomlaki kanna nomlaki asum kansil laki city adugi building sing matang kintaraki achobu zuwa ka khalaki city ado akan biyu harana samudra da namsinki san iroi sanga madalaiba khibik punna ngahek tawminnaram laga mangki samudra ithak kupki map tagi mangki Port Royal City ase adubu wari dile hori ngasi di kamdore haiba matamda mafam sida athap mi tagi aphaw
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯥꯏꯕꯔꯁꯤꯡ ꯑꯂꯨꯞꯄ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯁꯤꯡ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯊꯤꯔꯤ ꯍꯨꯝꯂꯤ ꯍꯥꯏ ꯃꯃꯜ ꯇꯥꯡꯂꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯐꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯍꯟꯗꯦ ꯀꯨꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ. So thanks for watching.